Bismillahirrahmanirrahim. Bushra Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharain amin. Ulangi sedikit naik ke atas lah. Halaman 53 di Panangahan 2, 4, 6, 7 pas baris angka 8 mulai atas turun ke bawah angka 8 halaman 53 kitab Ta'lim dan kitab Mentaharus angka 8 kan dulu dipilih setuhuk kali dapat jadi Bismillahirrahmanirrahim. Dan tiadalah bagi orang yang sehat badan dan sehat akal kauduran pada meninggalkan belajar dan menuntut fikih. Nah, orang sehat badan akal ada, sehat badan akal bagus. Itu kan ada udur menuntut ilmu angka itu. Punya dirinya sehat awal, ada udur ngarannya ada menuntut ilmu. Akal aja masih normal, kali diudur. Nah, kecuali ini nih, garing udur, gila udur. Nah, ini nang orang nang udur menuntut ilmu dua, nang disebut orang udur. Nang pertama garing, lawannya sehat, garing kan. Nang kedua hilang akal, gila. Nah, ini nih. Nah, amun orang gila udur menuntut ilmu, amun orang garing udur menuntut ilmu. Bilanya sehat aja ada disebut udur menuntut ilmu. Nah, tahu deh nih. Aja kalau nang udur orang menuntut ilmu dua. Karena bahwasanya tiadalah seseorang lebih fakir daripada Abu Yusuf rahimahullahu taala. Ada yang paling miskin selain daripada Abu Yusuf Sidin, yang paling miskin. Dan tiadalah ia Abu Yusuf tertegah atau meninggalkan daripada menuntut fikih. Nah, orangnya sakit, miskin, iya, tetap aja menuntut ilmu. Nah, ini Abu Yusuf. Dibandingkan kalau kita di sini sakit sidin mau masalah ungkusnya. Wah, ini nyaman benar menuntut ilmu berkakanakan. Di antara iwak ayam, di antara hintalo, di antara kentaki, jangan benar itu dah. Wah, ini kuncinya orang nang anak sukses menuntut ilmu, kuncinya tahan sakit. Bila orang menuntut ilmu kada mau sakit, kada berhasil. Paling lambat 3 tahun apa ya? Bila nyaman aja pemakan. Bisa bujur tak? Abu Yusuf pemakan sidin apa? Pucuk-pucukan daun. Duit kada ada. Ada nang orang atau pemakan semangka dibuang, ada yang ada sampah, bakasnya itu nah, ada tidak abang-abangnya sedikit diambil sidin, dimakan sidin. Nah, iwar sakitnya untuk ilmu. Sama juga Zakaria
Abu Zakaria Al Ansari itu nah, iya juga bakas kulit semangka orang juga diambil dimakan. Ya. Imam kita Imam Syafi'i juga kada kawa menukar kitab. Napa nang diambil sidin? Kulipak kurma, tulang-tulang unta dikumpulkan sidin. Ada penukar kitab, jadi pelapah kurma dia dikoyak sidin di situ sidin menulis nah. Saya ingin apa? Hibah kurma sidin lawan pelapah kurma lawan bertulang-tulang unta. Wah kita ini kan ada orang kayak itu. Nah, di luar sakitnya tuh bahari menuntut ilmu. Ini makan ada iwak waktu di pondok iya tuh ampe. Nanti dia makan iwak karing ya tuh ampe. Kan mau berhasil untuk ilmu. Kami pang 3 hari kadesin makanan nasi. Martapura 3 hari kada makan nasi. Ayo. Nah, tapi orang tuh makanan habis 3 hari itu baris tuh habis. Duit habis, baris habis, tapi ngarang rezeki masih ada. Makanan jangan lambat suruh orang itu tuh. Langsung aja udah tinggal bisa lapar juga. Ayo. Zaman raya ini orang menuntut ilmu anak nyaman-nyaman. Bila inya kada bakandaraan, kada apa sekolahnya. Parak benar kayak SMP nya tuh betagih sambil motor. Desa bujur parak benar mulai anggaplah jauhnya mulai mana? Mulai pinjangan. Kais SMP 10 orang dari 10. Iya toh betagih anak karakan sebelum tahun sekolah. Bila nya kada tukarakan boleh sekolah jangan. Ada di daerah kita mau unang juga. Ulun maai bila kan tukarakan sepeda motor boleh sekolah ya. Cuncung nu sekolahan iya toh. Orang bahari ini orang bahari tulah ka pambecaan. Pengumuman ada di Bandung Kapayang pambecaan. Tulakan undang-undang berjalan aja ben bibinian tuh bahari ini tah. Namun ada umur nang 60 70 ke atas nih. Tahu nih bibinian nih. Di mana ada pengumuman pembacaan Isra Mi'raj tulakan berminat bejurut. Ayo. Wah ini oleh, tapi ada lagi. Lihat ya. Maka siapa ada baginya harta yang banyak. Nih siapa ada banyak isi hartanya. Maka sebaik-baik harta yang dimiliki orang yang soleh ialah menjalankan atau menggunakan ia kepada jalan ilmu. Bila inya ada duit banyak, gunakan duit itu untuk menuntut ilmu. Kita banyak berisi duit, ada bisi anak, sekolahkan anak. Sekolahkan anak. Wayah ini tamat SMA ya tuh kada bisa sampai yang bacaannya banyak kada hafal. Mulai takbiratul ihram sampai salam banyak nang kada hafal. Kunutnya kada hafal. Tahiyat akhirnya kada hafal. Ya, nih. Nah. Nih bila kita nih ada bisi duit umpamanya labihan, ada bisi anak, sekolahkan anak. Anak kayak SMP kalau ayo udah sekolahkan kayak SMP. Lalu ingat bang tamat SMP anak pesantren sekolahkan pesantren. Anak kayak SMA sekolahkan kayak SMA. Anak kuliah sekolahkan kuliah. Tapi pilih di mana bidang agamanya yang tak kuat di situ masukkan. Di mana yang tak kuat agama tuh sekolahan tuh. SMP lawan sanawiyah mana kuat agamanya. Aliyah lawan SMA mana banyak agamanya yang kuat. Kuliah ambil jurusan mana yang banyak agamanya itu nang dicari. Namun inya masalah dunia malulu bujur kena nyaman mencari usaha agama taburirit kena. Bilanya agama taburirit kada mau nyaman hidup di dalam dunia. Walaupun sugih tetap hatinya merasa asa kada cukup. Kenapa? Karena ilmu agama kada adanya timbul kada bersyukur itu jadinya tuh. Nah, pilih aja nih ngaran kuitan bisa indah akan di mana banyak agamanya di situ tuh bisa aja mengira akan nih.
Dikata orang bagi seseorang yang alim. Nih ada orang betakon anu orang alim. Ujar orang betakon anu alim, anu orang yang alim. Dengan apa mendapat engkau akan ilmu? Hai orang alim, pian ini alim. Kenapa matinya? Kan matinya jadi alim kenapa? Nah ini nih. Berkata iya orang alim. Dijawab oleh orang alim. Ujar orang alim, karena aku mendapat ilmu dengan mempunyai bapak yang kaya. Aku ada bisi abahku banyak berduit. Nah ini karena bahwasanya bapakku memberikan dan menggunakan harta untuk orang-orang ahli ilmu wal fadli dan kelebihan ilmu. Nah ini nih orang kwitansi ini sugih, sudah sugih disekolahkan anak di bidang agama peribahasa kita, iya pesantren itu tuh bahasa kita. Nah lalu pulang ngar banyak berduit, lalu memberi orang alim, bersedekah orang alim, bersedekah orang nang apa nang beema nang ada bisi ama orang mengamalkan ke ilmu bersedekah situ. Bila kita banyak bisi harta berlebihan, lalu kita sedekahkan an orang alim, anak kita sekolahkan pesantren, pasti pecah alim kita juga. Ini kuncinya orang bahari katujuh bersedekah ka an orang alim. Nah, jadi orang alim ini rancak disedekahi orang, jadi senang hati. Jadi nang tukang bari, nah ulun bersedekah nupian lah guru lah, nah tolong doakan anak ulun mudahan yang menuntut ilmu berhasil. Pas takana gurunya sampai yang tahajud tengah malam, keingatan pas waktu berdoa, didoakan sidin kabul. Ayo. Kebanyakan anak orang bahari alim-alim, kuitannya kada alim tapi anaknya alim. Kenapa? Kebanyakannya kuitannya banyak bersedekah atau memberi hadiah anu orang alim. Jadi orang alim mendoakan anu anak dan tukang hadiah tadi deh. Itu bang kuncinya orang bahari kan. Ada yang memberi makani orang alim juga. Di dalam kitab lain, siapa yang hendak anaknya menjadi orang alim, maka orang itu hendak atau rancak-rancak bersedekah anu orang alim. Jadi anaknya pacar menjadi alim juga. Karena berkah doa orang alim tadi teh. Ini orang-orang bahari makin harus santai ini. Sudah seorang kada alim, anak berangan alim itu tak. Ya, ditakuni orang nih, ada orang alim ditakuni. Sebab pian alim tuh kayak apa gerang matinya pian alim. Ujar orang alim jawabannya abahku sugih, lalu aku disekolahkan, lalu abahku rancak bersedekah anu orang alim. Jadi orang alim tuh kalau cuma doakan dia kok aku alim pas juga alim. Nah ini karena bahwasanya itulah sebab bertambahnya ilmu. Karena aku juga bersyukur akan nikmat akal dan ilmu. Kenapa matinya aku nih orang alim banyak basic ilmu? Karena aku bersyukur akan nikmat yang diberi oleh Allah Ta'ala. Bersyukur. Nah, orang alim banyak bersyukur itu tahu. Kita nih bang banyak hijau juga syukur macam-macam ini syukur itu tau. Ada usaha sehari dapat bersyukur itu tau. Orang bahari matinya orang alim itu juga diantaranya karena bertambahnya ilmu, karena bersyukur menuntut ilmu, sudah dituntut, sudah tuntung menuntut ilmu, jadi alhamdulillah aku kawan menuntut ilmu. Nah lalu kurang diemalakan kurang ilmunya. Ada kita bujur aja menuntut tapi kan diemalakan. Kenapa orang itu bertambah banyak ilmu? Karena diemalakan oleh orang. Amun kita nih bilanya hendak banyak ilmu, amalakan sudah didapat.
Masalah sembahyang sudah belajar, masalah ilmu tasawuf sudah belajar, masalah tauhid sudah belajar. Gawi aja lagi, tuntut ilmunya sudah, gawinya aja lagi nang belum. Bila inya hendak mendapat ilmu bertambah-tambah, amalkan sudah nang didapat. Jangan diberi Tuhan gitu toh. Diberi oleh Allah Ta'ala akal sehat, pulang aku bersyukur, ujar si orang alim tadi teh. Kayak apa bersyukur kepada Allah, menggunakan akal ini kayak apa? Untuk berpikir tafakur kepada Tuhan. Nah ini. Jadi siapa yang hendak menggunakan akalnya supaya bersyukur diberi Tuhan, gunakan tafakur, memikirkan ciptaan Tuhan. Pandang gunung, ingat bahwasanya gunung itu ciptaan Allah. Pandang langit, ingatakan langit itu ciptaan Allah. Pandang pepohonan, ingatakan di dalam hati Allah Ta'ala yang menjadikan pepohonan. Abang memandang bebinian, nanti nang kindayuk, kayak apa itu tahu juga aja. Nah ini salah gunakan tafakurnya. Nah, aku jangan syukuri pemberian Allah Ta'ala mata nih, jadi aku lihatakan. Nah lain namanya pulang. Nah orang bersyukur itu menggunakan gawian yang baik-baik itu ngaran bersyukur. Bilanya menggunakan yang kada baik itu lain bersyukur tapi kufur jadinya. Nah ini ngatakan ini nih. Nah jadi ujar orang alim tadi, sebab aku banyak bisi ilmu, diantaranya aku mengamalkan ke ilmu bersyukur. Dan lagi aku mendapat akal bersyukur juga ujar sidin, dan lagi aku mengamalkan di ilmu. Nah lapor kita nah amalkan ilmu tentang masalah sembahyang sudah dituntut gawi itu toh. Amunnya kan diamalkan hilang kayaknya. Dan bahwasanya itu juga sebab bertambahnya ilmu. Orang bersyukur kepada Allah, diberi oleh Allah Ta'ala nikmat akal lawan ilmu, bersyukur inya bertambah ilmu. Bila kita menuntut ilmu, kan bersyukur kepada Allah Ta'ala, kan mau bertambah ilmu. Kayak apa caranya kita bersyukur? Menuntut ilmu, bilanya sudah dituntut, gawe amalkan gitu. Karena bersyukur itu tak, mensyukuri nikmat ilmu tak. Sebagaimana firman Allah yang artinya barang siapa bersyukur atas nikmatku maka aku tambah. Nah ini jadi bila orang bersyukur nikmat pemberian Allah Ta'ala pacangan aku tambah ujar Tuhan. Bersyukur tentang masalah ilmu pacangan ditambah oleh Allah Ta'ala ilmu. Bersyukur tentang masalah usaha dapat pacangan ditambah oleh Allah Ta'ala usahanya. Karena bersyukur ini dapat rezeki pacangan ditambah oleh Allah Ta'ala rezekinya. Nah ini tergantung masing-masing aja nih. Berkata ulama, telah berkata oleh Abu Hanifah, hanya saja mendapat aku akan ilmu dengan memuji Allah dan syukur. Nah biasa mendengar Abu Hanifah yang bisa. Nah Abu Hanifah ini salah satu orang nang ulama besar nang diumpati orang juga. Nang salah satu ulama besar nang diumpati orang. Nah lalu ujar sidin, aku mendapat ilmu dengan memuji Allah dan bersyukur. Kita menuntut ilmu lalu memuji kepada Allah. Kayak apa memuji? Dengan mengatakan alhamdulillah. Nah jadi patut dari orang menuntut ilmu amalkan kalimat alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pacangan diberi oleh Allah Ta'ala ilmu laduni. Nih amaliyahnya harus ngalih-ngalih. Malam dan ke tengah malam ya toh. Nih Abu Hanifah mendapat ilmu toh, banyak ilmu laduni. Allah Ta'ala memberi kade tanpa guru lagi, langsung Allah Ta'ala memberi. Kayak apa sidin? Amalia sidin banyak mengucap alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nah itu toh lawan kurang sidin dan bersyukur. Napa nang didapat sidin syukuri. Nah itu tuh. Nah,
Ada kita kenapa? Ada juga kan memuji kepada Tuhan nih seharian semalaman. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ada juga kan? Bila dapat duit, alhamdulillah. Bila yang dapat rezeki, anyar apa? Alhamdulillah. Tapi bila kada dapat apa? Ranai. Ya benar nih. Maka apabila telah paham aku sesuatu daripada ilmu dan mendapat taufik aku atas fikih dan hikmah, maka mengata aku alhamdulillah. Ujar Abu Hanifah, bila aku mendapat ilmu, mendapat taufik, mendapat ilmu fikih dan ilmu hikmah, maka aku mengata alhamdulillah. Aku belajar ilmu, paham jasidin tentang masalah fikih, alhamdulillah. Aku jasidin menuntut ilmu tentang masalah ilmu rahasia dapat, alhamdulillah. Sidin mengucap. Ada kita menuntut ilmu tentang masalah tasawuf, soalnya tuntung kadeda mengucap alhamdulillah. Nah, kadeda. Nah, bila orang tuh hendak berikut ilmu yang sudah didapat dibacakan oleh tuan guru, tulak ke pembacaan, tulak ke majlis taklim, tulak Isra Mi'raj, tulak haul mahaul, supaya berikut nih masuk di hati. Bilanya sudah tuntung, ujar si nang pembaca amin itu walhamdulillah rabbil alamin. Orang sudah berangkatan anak bulikan, seorang tetap duduk lalu mengucap alhamdulillah. Timbulakan di dalam hati kawa aku tulak kasini menuntut ilmu. Nah, bacaan berikut tuh di hati. Ini kadang mbak ujar tukang baca dua walhamdulillah rabbil alamin dulu sudah bulikan. Maka itu cakap orang cukup gitu tuh. Bah, ya benar boleh. Jangan pindah bergesak-gesak boleh. Orang hanya orang di muhalawanya sudah sampai ke simpangan di situ sudah. Inilah pun kanakan bila ia hendak berikut ilmu yang sudah didengar mengucap alhamdulillah rabbil alamin. Sudah tuntung ujar nang untuk membaca dua Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillahil alamin. Nganu doa makna muhatna alhamdulillahil alamin. Itu bagian hanya alhamdulillahirabbil alamin. Nah, tambahi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Masyaallah. Nah, itu dari kita untuk ilmu jangan. Atau ada juga yang berkatakan Masya Allah la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Iya juga gitu lah. Bila sudah tuntungan maka bertambahlah ilmuku, demikianlah sayugianya bagi talabul ilmi, bagi orang menuntut ilmu. Maka sepantasnya bagi orang menuntut ilmu bahwa bersibuk ia dengan bersyukur dengan lidah dan hati. Bersyukur dengan lidah montong ini Pak gunakan mengucap alhamdulillah. Jangan digunakan menguyai diurang. Montong ini beda gingka kadang di bapak betulang kadang betulang montong betulang muntungnya ini kada betulang kada, tapi bila jamaah hambat pades pada lubuk nih 3 hari 3 malam padesnya perasaan di hati bila. Ini hati-hati ini nih. Sawat anu orang lain aja timbul dosa, apalagi anu laki makinnya itu tuh. Kita gunakan untung kita mengucap alhamdulillah. Jangan macam-macam nang banyak menjerumuskan orang itu kebinasaan gara-gara lidah. Ditampar orang gara-gara montong, ditangkap orang gara-gara montong, ditimpa surang gara-gara montong, apa lagi? Diitok orang gara-gara montong, apa orang dimuntung gara-gara montong.
masuk neraka gara-gara muntung juga. Nang banyak penghuni neraka nang dimasukkan ke dalam neraka itu sebabnya sebab muntung. Nah ini nih, hati-hati. Muntung tuh ada berapa? Lakian berapa penting sih muntung? Lakian sebutin lah 3 lah. Nah, ini hati-hati nih. Ngalihan ini ngaran muntung ngaran mahir, sudah mahir bila kada menyambit di urang asa getal muntung. Gelisah hati. Takut nih nang mahir menyambit di urang lah. Diam mulu kada menyambit di umak muntung nih umak asa getal. Bisa bujur takut nih akan percaya. Lawan orang hati itu kada mau tanang. Sampai takanan orang anyar ini tanang. Tapi bila nya kada disampai takanan di urang umak gelisah. Mahadang kawan ampi pandir aja lah. Nah, ada pakisah udah beda udah. Nah, yang itu tuh. Nah, bisa 6 dolar nak mengisahkan lah. Orang berikan bangsa. Kada sawat. Ayo, jauh bumamai. Bangsat abahnya nih gila nih abahnya jangan. Lihat nih. Tinggalan laki. Tinggalan guring. Taknya winang bini obat. Ada kisah nih. Ampun laki ditatak gara-gara montong itu kan. Gara-gara montong nang laki mau umbaan nih juga omanya anak ampika umanya lapah napa aja nang bini kawinakan apa umanya aing. Nah berdiri nang bini bakacak pinggang. Nah anak kawin kayak anak kawin untung ada di adabnya masih anak kawin tapian lepian kada nang anak kawin bangsat ada kayak itu ada. Jenang laki kamunya hapen hak orangnya. Sekalinya apa? Bila inya kawin awas jenang bini. Tak mau nih, lari mata kamu nunggu laki purun benar nih tak. Purun mana tak laki binian. Ujungannya kena adakah ujungnya lagi? Binian sugih benar bebinian. Tak dapat kelakian nang sanggem nang seterek nih latihannya. Sakalinya kawin biniannya sugih, sakalinya timbul penyakit nang bini. Penyakitnya kada kawan digauli, bila digauli pacangan mati. Maka nang bini sayang benar anu nang laki. Ujar nang bini abahnya pian jangan kawin ke lain lah. Ujar nang laki ayo lah bujur ya lah bujur bila pian kada lain bilanya pian kada kawin ke lain harta ulang ujuk pian beritaan. Ayo lah ujar nang laki kada kawin kurang sugih iya kada kawin. Sakalinya bini ditatap asal dipercaya kalau pindah kawin. Tapi pikiran kalau pindah kawin makinnya berdenayan jadi hem juga. Sekalinya memarake ulang ulun ujanang bini asal percaya lagi nah. Ulun hendak bukti supaya pian jangan kawin. Ujanang laki bukti apa lagi? Sabuting nah meminta pian buktinya. Anak apa? Pilih anak apa nah? Bilanya pian hakun ulun percaya pian. Tapi bilanya pian kada hakun ulun kada percaya pian. Bila pian hakun jadi binanya percaya, tapi bila nya kada hakun dia berarti kada percaya anu pian. Ujar biniannya, ujar lakinya anak apa ge buktinya. Ulun manatak apun pian itu nah. Supaya kada kau lagi kalahin. Nah, ujar laki tatak lah. Dasar ditataknya. Ambilnya parang. Nah, dijuhutnya ambilakannya. Nah, dup bunyinya. Ayo, ini asli kejadian di Jakarta. Ayo. Sekalinya beberapa bulan siger nang bini sekalinya pariksa ke rumah sakit himung nang bini abahnya alhamdulillah hilang sudah penyakit kawa kita abahnya ay boleh enak jeneng laki anak napang nena tenang anak-anak. Lalu ujar nang bini adakah ujungnya lagi? Jadi ujungnya tak pakai masih.
Kada kawa ujanang laki bilang taburubut sudah kayak apa lagi. Nah ujar nang bini ayo nang laki ini harap juga nih. Kalau tidak kawin pulang nang bini. Nah balik itu pulang nih. Nah, juok nang laki mencari papatuhan nang kawan nih. Kayak baju mencari cara nih. Juok berjalan pas dapat kawan. Berkisah curhat nang kawan. Nah laki mau curhat kalau panggilan aja. Nah lalu ujar nang kawan, aku ada yang isi kuitan angkat Habib, orangnya Habib Abdullah. Anak lah ikam lah kasih ke aku matar. Ayo dia nang si pagetnya kan. Nah, tulah kasih itu. Sudah tulah berhadap lawan Habib. Bib ini kawan ulun bipaina. Musibah paling besar bipai. Sampai kamati tak akan terlupakan musibahnya. Oh ya. Bapak ujar Habib, nih bipaina, ampunnya nih kada lagi senjata tajam bipai. Bingung senjata tajam apa aja Habib nih? Utuh longor bipai. Utuh longor dia aku pulang bingung. Butuh bipai. Ada di toh ya. Kayak apa Bib caranya Bib? Tanang aja Habib. Ikam datang karena isop ke rumahku. Cari paring saukuran lawan ampun ikam nang ditata. Genalnya pas, panjangnya pas, jangan berlebih, jangan berkurang. Lah datanglah kena ambil paring kena. Oh, bukan. Mencari nih. Nang paget tadi nih, mencari paring. Nang mana juga nang sadang nih. Calang apa ke atas padang paring. Nah, ini kok kurang lebih kayak ampun kota dahulu nah. Tata tata berapa lama itu mah 3 kilan kalau panjangnya tatakannya. Kagenangan ujar Habib nang saukuran tadi dulu aja. Ayo tata ayo pulang. Ya aku kurang lebih sakilan kalau. Yalah. San, yalah. Imba ditata dibawa nu Habib. Nah, beb paringnya pipai. Nah, sudah ujar Habib pasang di tempat nang itu jeret dia Habib pasang di jeret paring tadi deh disapukakan nah pak nih dia makan itu nah di jeret kayak apa supaya genak nih. Nah lalu jadi Habib benyalam ikam di kolam sini benyalam seharian semalaman benyalam genak sampai subuh Habibnya bangun sudah betul. Apa kak pulang ujar Habib naik ya Habib naik sudah naik ujar Habib pacol imba dipacol oleh orang tadi teh asli bentuk yang kayak awal pulang. Wah hidup pasti Habibnya kasih tuh kita orang mengganti orang penggelangan orang Arab itu tuh Arab adakah orang Arab sini giliran Arab adakah abi adakah? Oh, bila orang bergelar abi, ampun halus awak kada usah. Abi umi ya awak aja halus nih tuh aja halus bergelar abi itu orang Arab, panggilan Arab. Ada sini? San, ya satu lagi. Ada beberapa kiawan lang bini, mangkiawan lang laki, abi umi, ya. Ini orang Indonesia kan sesuai awak kalos mengibawa karihin pulang orang Arab orang Arab orang Arab tuh aja aja abi umi kenal pada kenal nah ini Indonesia abi umi karihin menurut kayak orang milik abi umi bagus saya abi umi tapi sesuaikan genal apa adakah bila ada genal kan bisa gelar abi nah ramai abi itu biasa kita abi itu abahku mengiau laki bebe lah nah ya benar nenek kada boleh bini mengiau laki abah kada boleh kada dapat pahala. Si laki mangiau bini mama mangiau umi kada boleh situ haram kah makruh kah kayak apakah di situ hukumnya makruh kada dapat pahala
Maka kita hidupin apa? Hendak mencari pahala lah. Kiau bila hendak dapat pasti berpahala ayang ya tuh udah berpahala itu sudah. Siapa kali himong di kiau ayang? Coba nih umanya kiau lagi ya. Mamangnya ya. Nah himong mahimungakan hati bini, maka Allah Subhanahu wa taala memberi ibadah 70 tahun sama orang ibadah. Si bini menyenangkan hati laki sama orang beribadah 70 tahun diberi oleh Allah Ta'ala pahala. Jadi yang menikah ya nahi mau hati bini korehing pengiau laki abah mendangar malam nih jam 11 nang abah melihat TV nang laki melihat TV, jadi nang bini mahir mengiau laki bah main bah. Nah jadi bikin asli main apa ini? Nah tasarbu. Aduh boleh bilenya anak abah juga tambah di ujungnya ada di si anak siapa ngarannya abahnya Wildan. Nah ada anak di ujungnya ada papa ada makro. Ini abah mama nang laki mengiau nang bini mama kalau jenang mama bah. Mangi tak dengar di kalambu di sebelah ay mengiwa aku nang ujar laki nih ini ngantuk mengiwa aku nih mana ay nah pada orang mengiwa laki nah tasarbu kalau nih ada boleh makro nyatakan nih nampak halal kah tiap hari nah ya bilingnya anak mengiwa abah tapi ujungnya abah siapa anak nah abah pilih yang lebih tambah makro nang bini kan nang laki kan mengiau nih jangan abah mama ini kebanyakannya mak ya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi keberkahan kepada kita dalam keadaan menuntut ilmu. Mudah-mudahan ilmu kita tuntut menjadi berkah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita bisa kumpul di akhirat, berkumpul dengan para aulia Allah, wabil khusus dengan Rasulullah SAW. Mudah-mudahan berkah kita simpan ilmu, mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah-mudahan kalimah la ilaha illallah mati dan kadang beriman fi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim. Kulluha minal hadirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Kulluha minal hadirin fi hadzal majlis. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.